Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifina bihikmatik wa unsyur alaina rahmatak wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa iftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaba fadlik wa unsyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma istauda'naka ma 'allamtanahu fardudhu ilaina 'inda hajatina ilaihi wa la tunsinahu ya rabbal alamin. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamira wa na'rifu bihi nawaika warzuqna a'zama balaghata fahmin nabiyyin wa basata hifdzil mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa akrimna Allahumma bi nuril ilmi wa sur'atil fahmi wa akhrijna min zulumatil wahmi waftah lana abwaba rahmatik wa 'allimna asrara hikmatika ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dasturakum ya la darkum ya lal batin ya lal nabah ya lan nur. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa tilalata al khair ibtigha wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamirak wa nawahika warzuqna fahman na'rifu bihi kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Qala Syekhul Imam Abu Abdillah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Babu syi'ri fil masjidi. Babu syi'ri fil masjidi. Ini suatu bab yang ke-68 di dalam Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari menyebutkan tentang bab syair, bab melantunkan syair, lagu bahasa Arab di masjid. Nah, lalu ujar Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, babu syi'ri ini menjelaskan ma hukmu syi'ir fil masjid. Apa hukum melantunkan, menyairkan satu syair di dalam masjid. Nah, ini jadi ada sini kisahnya. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada salah seorang sahabat Nabi. Sahabat ini menyair, menyair inya di masjid Nabi, menyair inya nih. Nah, menyair. Ngaran sidin Hasan. Jadi Hasan ngaran sidin, menyair. Sampai-sampai diulahakan Nabi kita mimbar. Diulahakan mimbar sagan sidin menyair mattai. Wah, kaya apa? Kalau sial menyair. Biasa kitanya diulahakan kedudukan menyair di masjid Nabi. Haddatsana Abul Yaman Al-Hakam bin Nafi'in qala akhbarana Syu'aibun ani Zuhriyyi qala akhbarani Abu Salamah bin Abdurrahman ibni Aufin annahu sami'a Hassana ibna Sabitin al-Ansariyyi. Yastashhiduhu Aba Hurairata. Anshudukallah hal sami'tan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Ya Hasan, ajib an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Qala Abu Hurairah, na'am. Jadi ini hadis asalnya kaya ini, pian. Umar bin Khattab radhiyallahu an itu lalu di dalam masjid, bejalan. Nah, lalu Hasan bin Sabit ini menyair. Menyair di dalam masjid. Lalu Umar ini mangulih. Nah, jar Umar, napa maka menyair? Nah, itu kisahnya kaya itu. Meliwat. Soalnya Hasan bin Sabit ni waktu itu mah menyair di masjid. Nah, Umar bin Khattab ini dia tahu pada Hasan ni menyair asalnya. Lalu ai, kadangaran ulih Umar bin Khattab manyair, dikulih sidin. Nah, pokoknya, wah, bisa kita itu kan. Nah, lalu berkata Hasan nih, berkata, "Kuntu unsyidu fihi." Wahai Umar, dahulu aku manyair di sini. Fihi man huwa khairun minka. Pada waktu aku manyair di masjid ini, ada urang nang harat pada ikam. Ada urang nang lebih baik pada ikam. Dia menyaksikan aku manyair dan kada managur aku manyair. Wah, nih. Ikam hagat magai, biasa kitanya tuh. Ada nang harat pada ikam tuh, dahulu aku nai, ada nang harat pada ikam tuh. Diam ja inya manyandangarakan. Nah, kemudian Hasan bin Sabit ini waktu itu ada di kada jauh pada sidin itu Abu Hurairah. Ya, Abu Hurairah ini ada di situ jua. Lalu Hasan bin Sabit ini menulih kepada Abu Hurairah. Lalu ujar Hasan bin Sabit, "Aku meminta akan Allah, aku meminta akan Allah, asami'tahu yaqulu." Apakah ikam mandangar, wahai Abu Hurairah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ajib anni, perkenankan daripada aku." Artinya, silahkan ikam nyair. Nah, lalu berdoa sidin, "Allahumma aidhu biruhil qudus." Ya Allah, berilah kekuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biruhil qudus, dengan Jibril alaihissalam itu. Jadi ada madahkan hunya itu kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada jua kepada Abu Hurairah, kepada Hasan bin Sabit tuh. Nah, lalu ini hadis itu mah tadi biasa kitanya nang ada dikurangi, kurangi supaya nyaman memaham. Lalu ujar sidin, apa, "Anshudukallah hal sami'tan nabiyya yaqul," aku meminta akan Allah, akan engkau akan Allah, "hal sami'tan nabiyya," apakah ikam mandangar Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu berkata, "Ya Hasan bin Sabit, ajib an Rasulillah," perkenankan daripada Nabi ngitu. Artinya Nabi nyuruh tuh kabulakan. Nah, ya Nabi itu kisahnya tuh meulahakan mimbar kata itu. Diulahakan mimbar sagan Hasan ini di masjid, maka Hasan berdiri di situ, yahjul kufara, dia menyair, syairnya tadi melicihkan tentang orang-orang kafir. Wah, syairnya nang ini kaya apa supaya orang kafir ini dihinanya. Rasulullah meulahakan mimbarnya. Nah, itu kisahnya tuh. Nah, lalu diambil dari keterangan ini hadis Nabi bahwasanya ibahatu syi'ril haqqi fil masajid, boleh melantunkan syair, syair di dalam masjid. Nah, jadi mun syairnya nang ini mengandung yang diharamkan, nah, perkataan yang keluar dari agama, maka fala yajuzu, kada boleh. Di Syiir-syiir nang lantunan, nang bagus, pujian-pujian kepada Allah, pujian-pujian kepada Rasulullah, memuji para aulia-aulia Allah, nah itu kada apa-apa. Dilantunakan di masigit. Sajangan taganggu urang pulang. Taganggu urang guring pulang, kada jadi guring pulang sidin. Napa maka guring di masigit, kan tahu ai babehepsi masih ja guring. Taganggu aku jar. Ka rumah guring. Itu pang. Ini kada mulai astagfirullah guring ai sidin. Ini panyongsongnya datang jua guring. Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya. Urang mulai istighfar, sidin mulai belegot. Sakali urang manyair ai nyaring bangat. Ih, dauni dauni jua ini. Oh, tabangun nah. Napa jar maka manyair jar, bangun aku guring. Jua pian guring di sini pang. Mana guring tu ka higa WC tu nyaman. Kada kada. Nah, itu sawang masalah. Ih. Nah, itu mata itu hadis ngitu. Hadis tentang bulihnya. Nah, jadi bulihnya melantunkan syair di dalam masjid. Nah, syairnya tadi kaya tadi. Kemudian babu ashabil hirabi fil masjid. Ini suatu bab pada menjelaskan tentang orang-orang yang katuju berperang. Hirab ni bahasa kitanya urang-urang ahli perang. Nah, mereka masuk ka masigit lawan paparangnya. Wah, kadang-kadang anak panah bepailan ya. Bawanya ka masigit. Ashabul hirab nang berada di masjid. Nah, jadi makin nah itu, nah itu. Nah, jadi hadis tadahulu kan ada kisahnya deh. Nah, lalu ada orang-orang nang ashabul hirab nih, orang-orang nang ahli perang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini masuk ke masjid, anak panahnya itu kada batukup. Nah, lalu jar Nabi kita, kuntii mata anak panah itu. Supaya napa? Supaya jangan kana urang. Karena lukaan urang taguris. Ini bepaigan masuk. Nah, itu mata itu. Nah, sajadah pang jar bepaigan ka masigit, nyaman jua takana muha urang kena. Nah, kuntii bujur sajadah itu. Ini bepaigan, mulai diambil bepaigan sajadah masuk ka masigit. Nah, itu jangan entah itu. Nah, jadi ada sahabat Nabi itu nang ahli perang. Mereka itu masukan ke masjid-masjid Nabi. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah qala haddatsana Ibrahim bin Sa'din an Salihin an Ibni Syihabin qala akhbarani Urwatu bin Zubairi anna Aisyata qalat. Jadi nang bercerita ni kah Aisyah bini Nabi kita. Laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Aisyah pian, bini Nabi. Kada suah mahiyau Nabi ngaran. Aku suah haja malihat zauji lakiku, kada suah jua sidin. Nah, teman itu. Ih, jua mana lakimu tu ya, tulak kada ingat ya laki ya. Ini nanya kada beadab lawan laki. Iya, bilang sambat wara, ada nang aneh lagi jua, mana lakimu, siapa, Amat kah jar? Lakinya Amat. Tuh, nya kada ingat ya Amatnya. Wah, nah itu mata itu. Kaya itu bini mata sadang ai cari baisa deh. Ih, lapang gaduh. Anna Aisyata qalat, berkata, laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh telah aku melihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauman, pada suatu hari, ala babi hujrati, di ala babi hujrati, pada pintu kamarku. Jadi ala itu dapat kepada itu bab itu maknanya fi. Jangan atas pintu, naik di atas berarti. Nah, itu mata itu. Ini nah, ini tahu artinya ala, ala atas tu pang di syuting. Dia tahu lagi kisah nang arti nang lain. Napa jua ala artinya atas ya. Alal masjid, atas masjid. Ini pang ala hujrati, atas pintu kamarku. Ya am deh mata ini. Sing gentung. Iih. Nah, lalu ba ala babi, ala babi ai pada. Nah, pada itu artinya. Jadi jar guru BG tabara itu, itu maknanya fi. Nah, itu mata cari ha mata ikam di dalam nahu. Bisa ada tahage maknanya fi ala nitu. Ih, jegang banget tuh. Jadi ujar Aisyah, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari ala babi hujrati, berada pada pintu kamarku. Wal habasyatu yal'abuna fil masjid. Nah, wal habasyah, dan urang Habsyah. Habasyah nih. Urang Habasyah ngini sidin yal'abuna fil masjid. Mereka bahasa kita apa tuh? Bermain-main. Nah, bermain-main di masjid. Ini sebelum ayat fi buyutin azinallah an turfa'a bihi itu. Jadi sebelum ayat itu turun, maka ada urang Habsyah bermain-main di masjid. Kenapa rumah Nabi pian lawan masjid itu parak banget, Bang. Jadi bahasa kita wahini pian kubur Nabi lawan mimbar ngitu. Nah, jadi ujar Nabi kita, "Ma baina qabri wal mimbari raudhatun min riyadil jannah." Kanapa? Karena Nabi kita dikuburakan di rumah. Parak banget pang itu. Jadi melihat ai Nabi kita nih. Nah, urang bermain-main di masjid. Lalu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu itu yasturuni biridaihi, menutup beliau akan daku, biridaihi, dengan selindangnya, anzuru ila la'bihim, aku sempat melihat kepada permainan mereka. Nah, jadi kawa mata melihat, nah, betukup. Ditukupi Nabi, ulih Nabi kita. Nah, sawat jar Aisyah aku malihat buhannya main gitu. Nah, main apa kah tuh di masigit buhannya tahu am. Nah, lalu ada nang madahakan di dalam syarahnya ini, wal la'bu bil hirab laisa la'ban mujarradan. Jadi mereka itu bahasa kitanya di dalam masjid tadi, nang mana ada bisi pedang, main lawan pedangnya nih. Wah, ganas kok. Maka dia matian matai. Udah kaya incaan. Udah kaya incaan gitu. Nah, jadi aku jar Siti Aisyah melihat waktu itu. Nah, mulai mana melihat? Mulai rumah. Melihat ke mana parak wang. Nah, Nabi kita nukupi aku nih supaya kada dilihat urang akunya. Aku melihat ila la'bihim, kepada permainan mereka. Nah, jadi kanapa maka Nabi kita menutupi lawan Siti Aisyah nih pian? Nah, jadi itu supaya kada kelihatan Sayyidatuna Aisyah ini dilihat oleh laki-laki gitu. Nah, jadi lalu di sini wa yadullu ala jawazi nadhril mar'ah ilar rajul, ini menunjukkan tentang bolehnya seorang perempuan melihat kepada permainan laki-laki gitu. Bukan kepada laki-lakinya, tapi kepada permainannya. Oh, main bal, lihati permainan main balnya itu. Ih. Nah, lalu ada jua madahakan, ujar urang, Aisyah waktu itu halus, jadi inya ningau laki-laki kada papa. Ya pegang haja nitu. Nah, itu kisahnya mata itu. Nah, ditukupi Nabi kita. Nah, jadi makin haja becatur pang masigit ja kada boleh ya. Kada kawan becatur masigit mata. Nah, itu sebelum ayat turun. Nah, sebelum ayat turun. Jadi, anna la'ba bil hirabi fil masjidi mansukhun bil Qur'ani wa sunnah, bahwasanya bermain-main di masjid dengan alat perang itu mansukhun, dinasakh bil Qur'an wa sunnah. Jadi ada Quran nang melarang, ada hadis nang sebelum turun ngitu ayatnya, sebelum hadis keluar di dalam masigit ngitu dilarang. Nah, dahulu boleh bikin gitu. Setelah turun ayat, lalu sahabat tu meninggalkan masjid, jar Tuhan hanya itu disuruh untuk menyaringkan suara tentang ibadah, ajan, apa nang kebaikan-kebaikan nih. Nah, lalu di sini amma sunnah fahadisun jannibu masajinakum sibyanakum wa majaninakum. Jauhkan ulihmu nih akan masjid-masjid kamu. Siapa nang jauhkan? Sibyanakum, kakanakan-kakanakanmu. Ugahakan pada masjid. Memuyaki je. Bagi paliwang je painya kaya apa. Itu dibawa ke masigit. Ada nang juhutnya, pina landut juhutnya sekalian. Nah, jadi apa ini pina bulit nih. Tandingnya kan anggitnya halus anggitnya. Nah, ada makin. Wa majaninakum, dan orang-orang gila. Nah, jadi orang gila mati masuk masigit tu tangati. Musia behiganya situ kaya apa. Bah, tanpa ngalih. Sunat makin nang ngalihnya gila. Menampa kita padahkan urang gila. Dilihatakan masigit butahi. Nah, ngalih tadi, Pak. Ih. Masigit. Ngalih banar pian. Bawa banyak ka muka, di muka kakali, habisnya ka muka kakali di higa imam Jumat. Muliling aja inya kapala urang jajakinya. Kapala urang jajakinya. Ini nang ngalihnya mata ini hari Jumat. Nah, itu katakan lu jua ini ya, bisi anak kada gen bawa ke masigit Jumat. Halus bangat tu, apalagi nang bisa manjapai urang. Coba umanya giduhan di rumah, ada kah umanya pasung. Pasung je. Pasung lawan duit jua ini ai. Pihnya masigit. Lawan duit nah tukarakan. Weh, ini kakanakan nang paling sanangnya HP tu pang deh. Itu sih kada duit gennya pian. Ada duitnya, matai sanang. Ini sih kada nukar wadai kan sagi atau kerupuk. Panting sampai bangun guring, kutanya ada, bah selesai deh. Facebook lancar, ada gen mandi sawat tetap gitu nah. Suangan sanangnya. Wah, kembang sanang lah. Nyata ya, dia ke depan. Ih, dusta nah, kade. Ih. Nah, tapi banyak japai HP kita, biar nang japai kita lah bisa ai. Takutnya sama mata itu. Umpamanya menjapai HP nih sajam. Nah, japai kitab tuh sajam ja jua. Ih. Tapi menjapai HP mulai jam subuh sampai tangah hari. Nah, kaini sampai tangah hari sampai asar, sampai kamarian kitab ja jua tuh. Wah, urang namanya makan nih. Ya kita kada. Sambil buka kitab, sambil SMS, akhirnya rame SMS, ampih lagi baca kitab. Ih, itu pang deh. Ini jadi harat jua HP itu. Mudah kaya be ada nang tarikannya seperti itu. Tarikannya rame tadi pang deh tarikannya. Nah, jadi kemudian zada Ibrahim ibnul Mundir, haddatsana Ibnu Wahbin, akhbarani Yunus an Syihabin, an Ibnu Syihabin, an Urwata, an Aisyata qalat, ra'aitu Nabiy sallallahu alaihi wasallam wal habasyatu yal'abuna bihirabihim. Aku, ujar Aisyah, melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Habsyah. Habasyah ni urang-urang, urang Habasyah. Urang Habasyah tadi pang ngarannya. Nah, yal'abun. Jadi Habasyah tu mata isim, isim apa? Hah? Tu isim apa? Habasyah tu. Hah? Habasyah tu napa? Isim napa? Jamak taksir dari Habsyun, timbangannya timbangannya apa? Katakan no. Itu sama lawan talabah, sama. Jamak taksir kah, jamak apa kah? Iyalah, talibun atau talabah. Berarti jamak. Iyalah, jamak taksir. ngarannya, tempat yal'abun. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam wal Habasyah, sedangkan bubuhan Habasyah, yal'abuna, mereka bermain-main, bihirabihim, dengan alat perang mereka. Nah, wah, gegincingan pedang nih masigit. Inya bermain-main, tapi kada incak, kada asli, kada. Nang kaya batimpas bujuran, kada. Cuma kaya apa, bermain tadi pang. Kaya kakanakan ya lo kok. Ini upuhnya, ini bukah. Sama aja jua. Nah, itu hadis tentang berperang, artinya beletih perang di dalam masigit, boleh masuk ke masigit orang ahli perang dengan alat perangnya. Nah, itu boleh masuk. Nah, jadi kemudian babu zikril bai'i wasyira ala mimbar bil masjid. Ini kisahnya minggu ini bejual dan membeli atas mimbar masigit, bejualan situ sekalinya. Beceramah di masigit, masigit jualan. Mamanya di masigit nih. Nah, itu mata itu khatib Jumat pengumuman, nah, tu ada punya agam jadi khatib. Umpamanya nih. Nah, ini kaya apa hukumnya kayaknya. Ada juga itu. Nah, jadi ingin situ, jadi mudah-mudahan dengan dua buah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, Allah Subhanahu wa taala selalu memberi taufik hidayah kepada kita sehingga kita dapat mengamalkan ilmu-ilmu yang sudah Allah taala berikan kepada kita. Allah taala anugerahi kepada kita seberataan, keluarga kita, muslimin muslimat, jiran kita, guru-guru kita, ibu bapak kita, di mana pun mereka berada. Mudah-mudahan Allah taala luaskan kepada mereka rezeki yang halal, luas lagi berkah. Allah taala jadikan anak-anak kita, keluarga kita, muslimin muslimat, jiran kita, anak dan zuriat yang soleh dan solehah, diridai, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan husnul khatimah, dapat syafaat baginda Rasulullah yaumal qiyamah, dukhulul jannah bighairi hisab, la diniyah wa ala niyatin salihah wa ila man huwa bi salihun wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Fatimah. Assalamu alaika ya Jaddal Hasan. Assalamu alaika ya Jaddal Husain. Assalamu alaika ya Jadda Zainab. Assalamu alaiki ya Sayyidah Fatimah binta Rasulillah. Assalamu alaiki ya Ummal Hasan. Assalamu alaiki ya Ummal Husain. Assalamu alaiki ya Umma Zainab. Assalamu alaiki ya Ummal Mu'minin ya Sayyidah Khadijah binta Khuwailid. Assalamu alaiki ya Umma Fatimah. Assalamu alaiki ya Umma Rasulillah. Assalamu alaiki ya Sayyidah Aminah binta Wahab. Assalamu alaika ya Amiral Mu'minin ya Ali ibn Abi Thalib. Assalamu alaika ya Abal Hasan. Assalamu alaika ya Abal Husain. Assalamu alaika ya Aba Zainab. Assalamu alaikum ya ummata Muhammadin bi masyariqil ardi wa magharibiha, al ahya'i minkum wal amwat, wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiyil mardudin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi khairin wa lutfin wa afiyah ya arhamar rahimin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بخير ولطف وعافية يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بخير ولطف وعافية يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. وتقبل يا كريم. Minta halal, minta ridha bulan barataan. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.